Hello, Minak. I am going to tell you page exam about the page or page quality any of being delete so you pone about it. The page on a meti name level to a page ma below a mammy local media below content muting media to a page quality any of being delete here so simple that we didn't even allow Pia Shimpia Prima separate. Below she generally being delete and Pima below Pipin Toyam so simple that we cannot put a man. Now, who generally page Zion page pitek and majority Machiman Acha was at the point you be on associate, a chap page at depot you be on associate, a cha Dynasty at depot you be on associate, element you be on a material page issue Malang, copy strike Malang, below 80 lobby 10 Toyam so simple the match on the correct page Pia Shimpia Prima separate. Pima than general page quality any and ASEAN local learning legend of the chat Pia Shimpia Prima separate. At page on a pure page quality on Tarela. Okay, generally much of the being delete so you page quality any opinion by the page on a blue amamio local middle being delete here or something and chat solution biology FS so will have the biology FS was the copy straight could be by generally much of the copy straight report later on Leku Nakushia. Delimute knowledge page delete people name, right? Tegelo Talat and a Tonjin Lamas in general page dinama, the correct delete pidomu seed, Tamamoloshin, the content in a pine pit of a message put a pine pit of a the show page solution video you be told that come at the car and a copy straight knowledge in general page, the chat head out of a page of the Mashire, Ejamotan page at the Q service of Hulu apparent. The general Piamas the copy straight so that Coban Depon Coban video, Moban, a Charlie Depon, a Charlie Kunja Mishibane. That part here could be a machine through content you with tone come through take downloaded at the emotional page saying the content removed for violation so you form a page quality any of the share, page quality or one of the share. Element can have famous journal page reach the Englishman charm, journal page delete it on nane. The show also must really the new Leguna Hula and page delete it on the page can connect accordingly delete people nando. The page map below content mutant harass rose not better with the how you thought the also are the bottom of go and condemn home a child content you dinare. Now to cook and net on a patient on Ethiopian alone narrate the bopon. The Gelo Lugimino Pishmar, the Gel Amalo can meet us in Lugimino and fishing dollar also map at the beach and fish home to the man and a transition of the happy man. Time video shortcut Luvian Ethiopian man. Okay, Jamata Chalame so you know, picture content, you know, go a child group might take out a sharing lomus and you know, pishful any of your but the future see a general video Gima through and Nala ma, fish admin fish on a child group sharing lobe and any Wi-Fi to create Tomima, a child fan account in a child Nico one phone in a sharing load of the share, Wi-Fi and be addressed to create Peter to come element a child fan account phone in a child device in sharing lolomia element loading fish issue piece but I must step in a limited order of antenna man. Any limited origin of content large step image on Amalon page has been deleted on page quality in a teacher also generally message put a post in a pine, edit load a pine, delete load a pine, alum pay document, Pama, general handle lolomia achieving pide, element feel like his general the end how she page delete it all. Okay, general nene, I'll send up general now to cook and need a program. The depon in a camera, go and depon a child with depon you with in a edit Mulovent in a shin patient, a economic copy straight to Kudare, Dama Moloshin, the copy straight Malau, dimensionally, you take out a child with depon you with him, a child, patient depon you with him, reach content him, Pishma, Fish is at registering and publish so my past straight mamma, national patient delete it on and pipe him a reaching Englishman Chabokema, the young the way Alan Chabok or some machine, Jomasin general patient take down a tally lolo to a clever, and you should okay, general patient or legal ticket or a pian pupil as in acting in a chare. Okay, the natural to cook your medical. General go and depon a child was at depon you with tone, a Chinese depon you with tone, issue malam below 18 low them, below 10 to him, a goes on Nilan and Amazon Nilan and a peppy man. Edgerton depon to coot and I'll point out to see 8 to cook point like a man, deepon solution, a child was set down so that depon pepare. The depon general patient in a copy strike malam below 10 less and the depon general down so that depon. A young nene piam, a young piamis and the depon opoma. Sadat who ye with the Kelochinor dinam, NG bone banya tennis solution, Eddie NG press the blouse of ye with Tedoriare, Damam Husine, Eddie NG ayam paneon sheer, Damam Sai Panacusia, the material in the mill, Ponquale lope, Martini shutter ye with $10 yarabono, Tegelo, General down so that depon, Eddie Mlovet direct $10 in, and in a fish bullet any of him, fish at a ticket and a fish delete it on and a jamo. Long time, I could not find solution general Yaman policy that can have young ladder at the jamo. The Facebook pitch packer, Facebook team packer, Tapetaka, update ladder, Napetaka, update ladder, Salitaka, update ladder at your nana issue Pidawano, I could Yaman
fine account အရင်များတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဖက်ကနေ edit လုပ်ပြီးတင်သွားရမယ်ကျွန်တော်ဒီပုံစံဆိုလို့ရှိရင်ဒီဖုန်းနဲ့ edit လုပ်ရင်တော့10 minute အတွင်းမှာကျွန်တော်ဓာတ်ပုံနဲ့ edit လုပ်လို့ပြီးတယ်ပေါ့နော်အရင်ကိုလွယ်ကူပါတယ်နည်းနည်းလေးအားတော့စိုက်ရမယ်အချိန်တော့နည်းနည်းပေးရမယ်Okay ကျွန်တော် depth ပုံပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးနားလည်ပြီဆိုရင်အခြားဒီ video ပိုင်းဆိုင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်ပြောပြမယ်အဲ့ဒီ video ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီကိုယ်ပိုင် video မဟုတ်နဲ့အခြားလေး video edit လုပ်ပြီးဘယ်လိုတင်တော့ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော် video လုပ်ပြီးမှ link အခုတင်ထားပြတဲ့ဥစ္စာရှိအဲဥစ္စာတစ်ချက်တော့ကြည့်ပါ video ကြောင့်နည်းနည်းလေးစိတ်ရှည်ရတဲ့အချိန်နဲ့ပေးရပြီးရင်သူ့ဆန် edit လုပ်ရတဲ့နည်းနည်းကျွန်းကြည့်ရင် edit လုပ်မှရတယ်ရိုးရိုးတတ်တာ edit လုပ်လို့ရှိရင် page အတွက်ဒီမျိုး content remove ဆိုပြီးဖြစ်မယ် content remove for intellectual property ဘာညာဆိုပြီးလာမှာ page ကိုလည်းအနည်းငယ်ဖြစ်သွားမယ် page take down ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ video နဲ့ပတ်သက်ပြီးမတင်ပါနဲ့ depth ပုံဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အခုနပြောတဲ့အတိုင်း edit လုပ်ပြီးတင်တော့ရင်လုံးဝ look ခင်မယ်လေ okay နောက်တစ်အနေနဲ့ကျွန်တော်သွားမယ်ဒီကျွန်တော် page မှာတင်တဲ့ခါမှာဒီစာသားလေးနဲ့ပတ်သက်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်များသောအားဖြင့်အမားလေးလုတ်တက်တဲ့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ကျွန်တော်ပြောပြမှာနော်ကျွန်တော်ဒီ post တင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီအများနဲ့ရေးတဲ့စာသားတစ်ခုရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီ sign လိပ်စာတော့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်အိမ်လိပ်စာဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ KP နဲ့ဘာညာရေးတဲ့ဥစ္စာရှိအဲ့လိုရေးတဲ့အခါမှာတို့ဒီ post တင်တဲ့အခေါက်တိုင်းမှာပထမတစ်ခေါက်ရေးထားပြီးတဲ့ content တင်ထားပြီးတဲ့ content ဒီမျိုး copy ကူးပြီးမှနောက်တစ်ခေါက် post တင်တဲ့အခါမှာ copy ကူးပြီး page လုပ်ပြီးတင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီ content မှာစာသားမှာ reuse content ဖြစ်တဲ့တစ်ခေါက်ရေးတစ်ခါသုံးပြီးသားစာသားကိုနောက်တစ်ခေါက် copy ကူးပြီးတင်လို့မြန်အဲ့လိုမျိုးတင်တဲ့ issue လာတယ်ဒီလို page မှာတင်တဲ့အခေါက်တိုင်းကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးစာရေးပြီးသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ကုန်တဲ့အတွေ့အကြုံမျိုးကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးဖုန်းဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ဒီ desktop ဖြစ်ကျွန်တော်ဒီမျိုး notepad ရှိတယ်ဒီလိုမျိုး notepad ထဲမှာကိုယ်ရေးပြီးသွားပါဒီကစာကို copy ကူးပြီးဒီမှာ page လုပ်လို့မရပါဘူး note ထဲမှာကိုယ်ရေးပြီးသွားမှာကျွန်တော် page မှာပုံတင်တဲ့အခေါက်တိုင်း video တင်တဲ့အခေါက်တိုင်း depth ပုံတင်တဲ့အခေါက်တိုင်း content တင်တဲ့အခေါက်တိုင်းကျွန်တော်ဒီ note ထဲမှာရေးထားစာကို copy ကူးပြီးမှ page လုပ်ပြီးတင်လို့ရှိရင်เนาะ issue လုံးဝမလာပါဘူး page နဲ့ copy ကူးပြီးမှ page မှာပြန်တင်တော့မယ်ဆိုရင် issue လာတယ်ကို page ဥစ္စာလည်းကိုယ်က copy လုပ်လို့မရဘူးအခြား page ဥစ္စာလည်း copy လုပ်လို့မရဘူးဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောဖို့နည်းနည်းတစ်ခုကြံခဲ့တယ်ဒီ depth ပုံနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှပေါ့နော်အခုနောက်ဥစ္စာလည်းပတ်သက်ကျွန်တော်ပြောပြရင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ဒီပထမတစ်ခေါက်တင်လိုက်တဲ့ depth ပုံကိုနောက်တစ်ခေါက်ပြန်သွားတင်လို့မရတချို့ရှိရဒီဈေးအောင်တဲ့လူတော်တော်များများပထမတစ်ခေါက်တင်လိုက်တဲ့ depth ပုံကနောက်တစ်ခေါက်ပြန်သွားတင်ကြတဲ့ stock ကျန်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခေါက်ပြန်သွားတင်အဲ့လိုတင်လို့မရအဲ့လိုတင်လို့ရှိရင် reuse content ဖြစ်တယ်တကယ်လို့နောက်တစ်ခေါက်ပြန်တင်ချင်တယ်ဆို depth ပုံအသေးရိုက်ပြီးတင်တော့တကယ်လို့ depth ပုံရိုက်ဖို့ပြင်းနေဆိုရင်အဲ့ depth ပုံ download ဆွဲမှာအခုနကကျွန်တော်ပြောတော့အရောင်လေးနဲ့ချိန်မယ်ဒီ depth ပုံပေါ်စာတာတကြောင်တစ်ကြောင်ရေးထည့်မှာကျွန်တော်ဒီဘယ်လိုမှဒီ sign လေးစာပဲရေးပြီးတဲ့ KP နာမည်ရေးထည့်တဲ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ ng site price ပဲရေးပြီးထည့်မှာကျွန်တော်တင်သွားရင်တော့ copyright looking နဲ့ဒီတိုင်းမတင်မှာဒီတိုင်းတင်လို့ reuse content ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် okay ဒီဥစ္စာနားလေးပတ်သက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ page မှာရှိတဲ့ an original ပတ်သက်ပြီးကိုယ်ပိုင် content မဟုတ်ဘူးအခြားလေး content ရေးဖို့တင်ထားတဲ့ edit မလုပ်ဘဲတင်ထားတဲ့ဒါမှမဟုတ်အခြား website အခြားသောနေရာအခြားသော group တွေမှာကျွန်တော် sharing လုပ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် sharing လုပ်ထားဥစ္စာပတ်သက်ပြီးအားလုံးကျွန်တော်တော့ဖြတ်မယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်ကိုယ်နဲ့ဘယ်နေရာမှာ sharing လုပ်ထားတယ်ဘယ်နေရာအမားလုပ်ထားမိတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်မသိဘူးဘယ်သူဥစ္စာ copy ကူးပြီးတင်တာမသိဘူးဆိုလို့ကျွန်တော် page မှာ share content မှာများအားလုံး delete လုပ်ပါအားလုံး delete လုပ်မှ page မှာကိုယ်ပိုင် content လေး original content တွေပုံမှန်တင်တော့ပါ lash screen တွေပုံမှန်တင်တော့ပါတပတ်နှစ်ပတ်ပြည့်ပြီဆိုရင်အဲ့မှာကျွန်တော်ဒီ Facebook တင်နဲ့ like ချက်ထိုင်လို့ review တင်ရအောင်ဥစ္စာရှိတယ်ဒါမှမဟုတ် affiliate တင်မှာပြန်ဆင်းအောင်လုပ်ရအောင်ဥစ္စာရှိမှာကျွန်တော်ဒီ page မှာ page ကိုအနေနဲ့ဖြစ်တော့ခဲ့ has been delete ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီ has been disable ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီကျွန်တော် Facebook တင်နဲ့ဘယ်လို like ချက်ထိုင်ရလဲဘယ်လို affiliate တင်ရလဲဆိုတော့ဥစ္စာပြလိုက်ကျွန်တော် part 2မှာကျွန်တော် lobby တင်ပေးပါမယ်ကျွန်တော် lobby တင်ထားပြီးတဲ့ video အများကြီးရှိအဲ့ဥစ္စာတစ်ချက်တော့ကြည့်မှလုပ်ယူနိုင်ပါတယ်တချို့ဥစ္စာကျတော့ကျွန်တော်ဒီအခုအရင်တော့ video နည်းနည်းအသုံးတော့မဝင်တော့ဘာလို့လဲဆိုကျွန်တော်ဒီ update တွေပြောင်းလဲလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ update အလိုက်ကျွန်တော် video လေးလုပ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော် okay ဒီနေ့ဒီ video ဒီလောက်ပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်လို့ legitimate account မှာဒီပုံစံအလိုက် issue ဖြစ်တဲ့ဘာညာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ contact လုပ်မယ့် service မေးမြန်းနိုင်ပါတယ် service ပေးဖို့နိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်